Evet, what's up millet, how are you? Amerika'dan selamlar. Evet arkadaşlar, size bir dizi seri çekeceğim maratonla alakalı. Maratona neden sevdalanmalısınız diye bir bölüm çekmek istedim. Birkaç bölüm daha doğrusu başlıklar altında. Çünkü yeterli derecede kendimce amatörce yeterli derecede tecrübelerimi size aktarabileceğime inanıyorum. Bu nedenle de başlıklarla neden maratonu sevmelisiniz, maratona nasıl katılabilirsiniz, daha önce maratona katılmak istediğinizde vaz mı geçtiniz, katılırsanız nasıl katılırsınız, o sevdayı nasıl yaşarsınız, olduğunuz yerde bu imkanları nasıl oluşturursunuz diye kendi amatör tecrübemi size anlatmak istiyorum. Çünkü o seviyeye geldiğime inanıyorum. Hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. Maratona katılmak istiyorsanız, maratonları koşmak istiyorsanız, hayatınız boyunca artık koşu yapmak istiyorsanız, bu işe başlamak istiyorsanız birinci yapmanız gereken en önemli şey kendinize inanmak. Her şeyde olduğu gibi nefes aldıkça, yaşadığınız sürece kendinize inanarak her şeyi başarabilirsiniz. Ama önce yapmanız gereken şeyi ben size söyleyeyim. Maraton istikrar ister. Maraton disiplin ister. Maraton sevgi ve aşk ister. Maraton bakım ister. Maraton ciddiyet ister ve maraton gerçekten sabır ister. Buna hazırsanız başlayın demiyorum. Çünkü mutlaka içinizde bir yerde bir cevher, bir potansiyel mutlaka var. Onu dışarı çıkarabilirsiniz. Onun için maraton sizin gözünüzü asla korkutmasın. İlk önce yapmanız gereken şeyi ben size söyleyeyim. YouTube kanalında hem profesyonel hem de amatör bu işi yapan, hem Türkiye'de hem Türkiye'nin dışında yapan bir sürü maraton sevdalısı, spor sevdalısı, koşu sevdalısı insanlar var. Bunlara mail atabilirsiniz. Bunların YouTube kanalındaki videolarına yorum yapabilirsiniz. Bunlara soru sorun. Çünkü bu insanlar bu iş için kafa patlattıklarından, bu işe emek harcadıklarından, çaba sarf ettiklerinden size tecrübelerini mutlaka anlatacaklardır. Kesinlikle size o şey öyle kolay değil, şuradan başlaman lazım, bu iş öyle kolay değil diye cümleyle girip sizi karamsar duruma sokmayacaklardır ve sizi girdaba sokmayacaklardır. Asla bu işe başlarken önceliğiniz ailenizi bilemem, mutlaka aileniz destek verecektir ama önceliğiniz etrafınızda soracağınız arkadaşlar olmasın. Çünkü arkadaşlarımız, bizim Türk kültüründe şöyle bir şey var. Bir iş yapacağınızda 10 kişiyi karşı karşıya topladığınızda yanınızda, onunla da sorduğunuzda mutlaka 9'u şunu der: ya işte bir şey olursa, ya bir aksilik yaşarsan, ya yaşlısın, ya işte çok daha gençsin, daha sonra da koşarsın, şimdi ne gerek var o kadar masrafa falan. Moralinizi bozacaklar, ben size söyleyeyim. Onun için yapmanız gereken bu işin uzmanları, bu işin profesyonelleri, bu işin amatörleri, bu işin sevdalılarına mutlaka izlemeniz, koydukları YouTube kanalını ve onların anlattıklarını dinlemeniz, not almanız ve onlara mutlaka soru sormanız. Bu size ne yapacak? Hızlı gelişiminizi sağlayacak, sağlıklı bir maraton koşucusu olmanızı sağlayacak, disipline sokacak ve bilgilendirecek. Bilgi aktarımı aldığınızda, kafanızın içine o bilgi aktarımı soktuğunuzda kendinizi daha güçlü hissedersiniz. Çünkü bildiğiniz bir şey yapmak size daha kolay gelecektir. Bu nedenle mutlaka size ilk tavsiyem, bir, yapabilirsiniz. Yaşınızla ilgili bir sorun mu teşkil ettiğini düşünüyorsunuz? Yıllardır hayatınızda hiç mi spor mu yaptınız? Hiç önemli değil. Yapabilirsiniz. Yapmanız gereken, eğer hiç hayatınızda spor yapmadıysanız, spor dalıyla hiçbir şeyle uğraşmadıysanız, ilk yapmanız gereken bir doktora gözükmeniz. Fizik tedavi doktoruna gözükmeniz, spor doktoruna gözükebilirsiniz. Kan testi yaptırabilirsiniz. Değerlerinize bakabilirsiniz. Bakın, fitness yapmış olabilirsiniz ama koşu başka bir şeydir. Futbol oynamış olabilirsiniz. Basket oynamış olabilirsiniz ama koşu başka bir şeydir. Koşu başka bir teknikle yapılan bir spordur. Kondisyon ağırlıktır, beslenmesi farklıdır, düzeni farklıdır. Bu nedenle mutlaka eğer hayatınızda spor yapmış olsanız bile spora, uzun mesafeli sporlara başlayacağınız zaman, yani maratona mutlaka bir check-up yaptırın. Zaten bunu
senede bir kere yaptırıyorsunuz. Sağlığınız yerinizde ise hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer önceden bir check-up yapıp kontrol etmeden bu yolu tercih ederseniz sakatlıklara sebep verebilirsiniz ya da ileride doğacak sakatlıkların önünü açmış olabilirsiniz. Bu nedenle mutlaka bir doktora gözükmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, birinci aşamayı anlattım. Önce bu işi yapanları takibe alıyorsunuz. Onlara sorular soruyorsunuz. Onlardan bilgi alıyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken şeyler belli. Tabii spor malzemesine ihtiyacınız var. Her şortla koşamazsınız. Mutlaka koşu şortunu temin etmeniz gerekiyor. Her ayakkabıyla koşamazsınız. Mutlaka koşu ayakkabısı temin etmeniz gerekiyor. Bakın, koşu yani pratik, idman, hazırlık koşullarının yapılacağı ayakkabı başkadır. Maraton ayakkabısı başkadır. 2 tane ayakkabınız olabilir. Bütçenize bağlı bu tabii. Sponsor bulabilirsiniz ya da durumunuz çok iyidir. Kendinize 2 ayakkabı alabilirsiniz. Bulunduğunuz ülkedeki alışveriş farklıdır. Mesela burada dolarla insanlar çalışıyorlar. 100 dolara rahatlıkla, hatta 150 dolara rahatlıkla birinci sınıf maraton ayakkabısı, koşu ayakkabısı alabiliyorsun. Ama Türkiye'de araştırdığım zaman bu ayakkabıların maliyeti 6-7 milyarı buluyor. Bu nedenle bütçenize bağlı ama koşu ayakkabısı almadan, koşu şortu almadan bu işe girişmeyin. Çünkü bunlar çok önemli değerler. Neden? Bir kere koşu ayakkabısı sakatlanmanızı engeller. Nasıl engeller? Onların dizaynı farklı. Yani onlar koşarken hem diz kapaklarınızı hem kalçanızı hem omurinizi koruyan bir yapıya sahipler. Bu koşu ayakkabılarını internette araştırabilirsiniz. Ben marka olarak Adidas'ı kullanıyorum. Çünkü Adidas'cıyım. Çocukluğumuzdan beri Adidas giydiğimiz için Adidas'ı seviyorum ve ben rahatım. Adidas'cıyım. Yani bütün koşu maraton ayakkabılarım Adidas. Onları kullanıyorum. Mutlaka koşu ayakkabısı alacaksınız arkadaşlar. Yani bir yerden paranızı biriktireceksiniz bu yola baş koyuyorsanız ya da maddi durumunuz iyiyse ya da sponsor bulabiliyorsunuz. Koşu ayakkabısı almadan hiçbir şekilde provalara başlamanız doğru değil. Normal spor ayakkabılarıyla bu iş olmaz. Bu işin üslubu koşu ayakkabısı. Bundan 50 yıl önce koşu ayakkabısı mı vardı? Evet vardı ama böyle değildi. Şimdi teknolojiyi takip etmek zorundasınız. Çünkü bu size zaman kazandırıyor. Sakatlıklarınızı, en önemlisi de sakatlıklarınızı önlüyor. Bu nedenle koşu ayakkabısı ve koşu şortu almanız lazım. Tabi havaların şartlarına göre tişörtlü koşarsınız. Bulunduğunuz ülkenin kültürüne göre ya da bulunduğunuz şehrin kültürüne göre üstünüz çıplak koşabilirsiniz. Hava soğuktur, giyinik koşabilirsiniz. Ama koşarken uzun mesafe koşacaksanız, koşmayı biliyorsanız eğer uzun mesafe, kendinize yetebileceğinize inanıyorsanız özellikle 10 kilometre ve 15 kilometreden sonra mutlaka öncesinde kasık aralığınıza vazelin sürmeniz lazım. Yoksa ileride sıkıntı yaratabilir size. Çünkü bunlar teknik konulardır. Mesela her şort giyilmez, koşu şort olması lazımdır. Neden? Çünkü rahat etmesi lazım. Kasıklarınızın, bacaklarınızın rahat etmesi lazım. Sizi zorlamaması lazım. Bunlar çok önemli kavramlar. Özellikle koşu ayakkabısı. Bunu hiç unutmuyoruz. Şimdi koşarken tabii teknik koşmanız lazım. Peki teknik nasıl koşarsınız? Bunu ben size anlatmayacağım. Bunu uzmanlarından öğrenmenizi, YouTube kanallarını araştırmanızı, İngilizceniz varsa, yabancı diliniz varsa yabancı kanalları da kontrol etmeniz ve Türk profesörler, yani bu işin profları var, anlatıyorlar. Onları izlemenizi tavsiye edeceğim. Ben bu teknik konuyu size anlatmayacağım. Çünkü benim alanım değil. Ama şunu anlatacağım size. Koşu tekniği var. Koşunun bir tekniği var. Kollarınızı savurmanın bir tekniği var. Omuzunuzu dik tutmanızın, gövdenizi dik tutmanızın, kalçanızı dik tutmanızın, yani bunları kullanmanızın bir tekniği var. Bunu kullandığınızda ne işe yarıyor? Koşu esnasında zamanı çok iyi kullanıyorsunuz. Koşuda çabuk yorulmuyorsunuz. Koşuda sakatlanmıyorsunuz. Koşuda kolay sakatlanmıyorsunuz. Bunlar çok önemli kavramlar arkadaşlar ve uzun mesafeli koşu koşacağınız zaman eğer koşu tekniğini öğrenmemişseniz, öğrenmeye vakit ayırmadıysanız koşarken çabucak yorulursunuz. Yani yanınızdan yaşlı bir teyze koşu tekniğini biliyordur. Geçer gider bakarsınız, lan nasıl yani bu kadın beni nasıl geçti dersiniz. Bu nedenle koşu tekniğini öğrenmeniz lazım ve uzmanlarından. Eğer maddi durumunuz iyiyse
performans hocaları tutabilirsiniz. Bu iş yapan birçok insan var. Ben performans hocası olarak değerli hocamız Yasin Küçük hocamla çalıştım. Kendisi Roberto Mancini ile Fatih Terim'le çalışmış, Galatasaray'ı yönetmiş, milli takımı yönetmiş, Kasımpaşa'yı yönetmiş, Brezilya'da ismini hatırlayamadığım birincilik takımını yönetmiş bir performans hocası, Türkiye'nin en iyilerindendir. Tabii ben Amerika'da olduğum için çok uzun süre çalışamadık. Onunla 2 maraton çalışabildik. Ondan sonra ben kendi yoluma devam etmek zorunda kaldım. Çünkü bu tür prof insanlar sizinle birebir çalışmayı sever. O da zaten hatır için benimle çalıştı. Öyle kolay kolay çalışamıyorsunuz. Çünkü değerli hocalar, zamanları da değerli. Fakat dediğim gibi imkanınız varsa siz Türkiye'de yaşarken Türkiye'de bu işi yapan uzman teknik koşucu antrenörleriyle mutlaka kısa bir sürede olsa en azından tekniği öğrenene kadar çalışmanız lazım. Çünkü koşu tekniği çok farklıdır. Bir de koşu tekniğinde herkesin yapısı, anatomik yapısı farklı olduğu için bunu kimisi hızlı kavrar, kimisi biraz yavaş kavrar. Bu sürekli pratik yaparak gelişecek bir şeydir. Bu nedenle koşu tekniğini mutlaka öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Aksi arkadaşlar, beslenme konusuna gelmek istiyorum. Beslenmek, şimdi bakın, vücudunuzda fazla yağ vardır. Karbonhidrat miktarını ona göre almanız lazım. Vücudunuzda fazla yağ yoktur. Metabolizmanızı hızlı yakıyordur. Yine karbonhidrat miktarını ona göre almanız lazım. Bu şimdi kondisyon ağırlıklı bir spor olduğu için karbonhidrat ağırlıklı bir yüklemede yapılıyor. Ama proteini de tabii ki almanız gerekiyor. Yine bu teknik konuları, teknik beslenme konuları YouTube'daki uzmanlarından, prof koşanlardan öğrenmenizi, onları dinlemenizi istiyorum. Bakın, beslenmek, ben mesela maratonlara katılırken 5 gün önceden diyetime başlıyorum. Yani karbonhidrat yüklemesi yapıyorum, protein yüklemesi yapıyorum. Daha çok fasulye, işte bezelye, ondan sonra nohut, ondan sonra mercimek, özellikle pilav, makarna işte yiyorum. Sabahları kalktığımda mutlaka fıstık, bal, muz, yulaf karışımı yapıyorum ve bunu biraz süte bırakıyorum. Sütte yulaf dinleniyor ve lokum gibi oluyor. Mutlaka onu yiyorum. En az 4-5 tane yumurta yiyorum. Yani 4-5 gün önce böyle hazırlanıyorum. İşte maratona bir gün kala da o son diyetimde artık çok fazla yüklenmiyorum yine. Çünkü maraton esnasında koşarken tuvaletin de gelebilir. Mesela bir anımı anlatacağım size. San Francisco maratonda o meşhur Golden Bridge Köprüsü'nü geçtik. Geri döndük. Geri döndükten sonra affedersin, karnım öyle bir sıkıştı ki, yani tuvalet, yani ilk bulduğum tuvalete, ki orada belirli noktalarda tuvalet koyuyorlar. Tuvalete girdim, tuvaletten çıkamıyorum. Kaldım orada, yani gazım çıkmıyor. Artık karnıma vura o gazı çıkardım da rahatladım. Mutlaka yanlış bir beslenme uygulaması yaptım. Bir şey oldu, bir yerde bir şey fazla kaçırmış olabilirim. Bunu yapabiliyorsunuz çünkü, ama bu deneme yanılma yolu. Yani beslenme konusunu, her şeyi kesmek değildir beslenmek. Sadece koşu esnasında ve idmandan önce beslenmenizi kendinize adapte ediyorsunuz. Vücudunuzu da zamanla tanışıyorsunuz. Eğer daha önce spor yaptıysanız, beslenme konusunda az da olsa tecrübeniz vardı. Zaten vücudunuzu tanırsınız, neye ihtiyacı var bilirsiniz. Ama kondisyon ağırlıklı sporlarda yakıt çok önemlidir. Yani sen 3 saat, 5 saat koşacaksın, kafana koymuşsundur. Yani amatörsün sonuçta. 5 saatte koşabilirsin, 4 saatte koşabilirsin, ama her koşuda ne kadar çok yakıt yaktığını bilmen gerekiyor. Bunu hesaplaman gerekiyor ve koşu esnasında yemek yiyemeyeceğine göre bununla ilgili satışta olan, işte bu koşudan önce düzenlenen fuarlarda, standlarda satılan ya da spor mağazalarında satılan sıvı gıdalar var. Jel gıdalar var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar önemli. İzotonik dedikleri tuz içeriği olan sıvılar almanız gerekli. Bunları almak zorundasınız. Tamam, 50 yıl önce suyla bu iş yapıyorlardı ama şimdi 50 yıl yarışı değil bu. Yani yeni dünya düzeninde, yeni bir teknolojinin olduğu bir yerde bunu adamlar size yapmış. Bunları kullanacaksın. Bunları her gün kullanmayacaksın zaten, ama sen Mercedes aldığını düşün. Mercedes'in benzin yok, araba gitmiyor. Ama Mercedes'e vermişim $1 milyon yani. Bir kıymeti yok. Bu da böyle bir şey. Yani beslenme konusu çok önemli. Ben maratonlara, full maraton koştuğum için kısa maraton da koşuyorum, ama full maratonlara en az 5 gün önceden hazırlanıyorum ve o bölgeye gidip orada yerleşiyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Fazla dışarı çıkmamaya gayret ediyorum.
maratondan önce. Kendimi bu şekilde besliyorum. Beslenme programı biraz önce anlattığım gibi. Bunu siz kendinize uygun olanı da tercih edebilirsiniz. Bu zamanla kendinizi denedikçe, maratonlarda kullandığınız beslenme planlarına kontrol ettikçe zaten artık ezberliyorsunuz. Arkadaşlar, uyku meselesine geliyorum. Uyku meselesi çok önemli. Bakın, sporda, ben ki yılların sporcusuyum. Eskiden Ümraniye Spor'da amatör ve profesyonel top oynadım. 30 yıldır fitness yapıyorum. Birçok dalda da spor yapıyorum. Hep her günde koşarım. Her zaman da koşuyorum. Üstelik de birinci kademede antrenörüm fitness'te. Bakın, sporun olmazsa olması uykudur. Çok iyi beslenebilirsin, çok iyi profesyonel bir sporcu olabilir ama uykun varsa asla hiçbir spor yapamazsın. Yani bu işin maratonda özellikle %50'si uykudur. Bu nedenle hem idman yaparken hem maratona çıkacağınız gün mutlaka iyi dinlenmiş olmanız lazım. En az 2-3 gün önceden vücudunuzu çok iyi dinlendirmiş olmanız lazım. Mesela ben maratonlara çıkmadan önce gittiğim bölgede hem yaşıyorum, yani otelin çok dışına çıkmıyorum. Hatta hiç çıkmıyorum. Hatta o bölgede varsa bir masöre gidiyorum. Masöre bacaklarımı bir masaj yaptırıyorum. Bir rahatlatıyorum. O şekilde çıkıyorum. Yani uyku çok önemli arkadaşlar. Fakat maratonlar biliyorsunuz yani dünyanın her yerinde sabahları yapıldığı için neden sabahları tercih etmişler bilmiyorum ama hani öğlen de yapılabilir, öğleden sonra da yapılabilir ama maratonlar sabahın 7'sinde dikiliyorsun. Yani 7'de 7.30'da 8'de başlayacak maratona 6'da adamlar sizi bekliyorlar. 6'da kapıları kapatacağım gel diyorlar. Bu nedenle uyku düzeninizi iyi ayarlamanız lazım. Mesela ne yapabilirsiniz? Kendinizi en az da 10 gün önceden akşam saat 8'de yatmaya alıştırabilirsiniz. Beslenme düzeninizi de ona göre yaparsınız. Akşamları 8'de yatıp sabahları kalkabilirsiniz. Bu size periyodik olarak bir alışkanlık, refleks sunacaktır vücudunuza. Bu sizi rahatlatacaktır. Çünkü uykusuz kalktığınızda ya aylarca hazır koşusu yapmışsın, 20-30 tane aylarca beslenmişsin, aylarca emek harcamışsın, aylarca para harcamışsın. Uykulusun, koşamıyorsun. Bir anlamı yok. Onun için uyku çok önemli. Uyku düzeni mutlaka riayet etmeniz lazım. Bu planlamanızı da ona göre yapmanız lazım. Bunda spor malzemesi, demin bir önceki başlıkta bahsettiğim gibi mutlaka koşu ayakkabısı, maraton ayakkabısı kullanmanız lazım. Ne yapayım onu bulacaksınız. Maraton çorabı kullanmanız lazım. Bunlar çok önemli. Normal ucuza gitsin alt tarafı çorap canım ayakkabıyı aldık o çorabı da giyeyim olmaz. Onlar önemli durumlardır. O maraton çorapları vardır. Özel dizayndır bunlar. Hem bilekliklere faydası var. Hem de kalflarınıza kimisi uzun kullanıyor, kimisi kısa kullanıyor. Ben kısa kullananlardan tercihim. Ama maraton çorabı kullanmak zorundasınız. Maratonda kullanılan short stillerini tercih etmek zorundasınız. Çünkü onlar size çok faydası olacak ve maratonda şunu söyleyeyim. Koşarken cepsiz ya da cebi kapanabilen şortları tercih edin. Çünkü maraton esnasında koşarken eliniz cebine girebilir. İşte eliniz sürekli cebinize çarpabilir. Bunlar çok önemli şeyler. Tişört konusuna gelince ben maratonlara katılınca maraton organizasyonun yapmış olduğu tişörtler var. Onları kullanıyorum. Çok soğuk bir maraton koşacaksınız o bulunduğunuz bölgede. O zaman o tişörtün içine uzun kollu bir şey giyebilirsiniz. Ben bazen onu tercih ediyorum. Şapka olarak benim Türk bayraklı şapkam var. Uğur'um benim. Hep onu takıyorum ben. Kimisi şapka takmaz, kimisi bere takabilir. Soğuk havalardanız boğazıma bir ısıtıcı takıyorum. Yani biliyorsunuz böyle sıkıyor burayı. Böyle ısıtıcı dediğim hani bildiğiniz atkının başından geçirip bu boğazı koruyan kısmı. O soğuklarda çok işime yarıyor. Eldiven kullanıyorum ama genelde eldivenin ya delikli tercih ediyorum ya da delikli bulamazsam şu ucunu kesiyorum çünkü kamerayı çekerken şu parmağımı kullanmam gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. Ben tabi bir de benim küçük bir çantam var. Sırtımı takıyorum koşarken çünkü o çanta içinde yedek tişörtüm oluyor, bataram oluyor, bir de Türk bayrağım oluyor. Hemen bitişte Türk bayrağını açıyorum. Onunla fotoğraf çektiriyorum. Husus ben vazelini unutmuyoruz. Vazelin de spor malzemelerinizin gereksinimlerinden. Artı bir de ben futbolcu olduğum için koşularda bileklerime normal sargılar var. Burkulma sargılar. O sargılardan soruyorum. Çünkü mesela Amerika'da koşarken yollar kötü. Yani koşma esnasında eğilimli koşabiliyorsunuz. Yollar eğilimli olabiliyor, bozuk olabiliyor. Etrafa bakıyorsunuz. Hiç bilmediğiniz bir yolda koşuyorsunuz. Merak ediyorsunuz. İnsanlara bakıyorsunuz. Yola bakıyorsunuz. Çevrenize bakarken
geçtiğiniz yolda bir bozukluk, yamukluk olabiliyor. Ayağınızı burkabilirsiniz ve orada kalırsınız. Benim birkaç kere böyle burkulma atlattım fakat o bileğime bağladığım sargılardan dolayı kurtuldum. Onun için ben bileklikte kullanıyorum. Bileklikte tavsiye ederim. Bunlar çok önemli şeyler. Yani spor müsabakasına katılınca bunları yanınızda bulunduracaksınız. Tabii ki her 20 dakikada bir ya da yarım saatte bir işte koşacağınız kilometreye bağlı 10 kilometre mi, yarım maraton mu, işte tam maraton mu koşuyorsanız ya da bir saatte bir kullanacağınız işte jeller, suyunuz, su zaten veriyorlar. Suyu yanınıza taşımanıza gerek yok. İzotonik sular zaten veriyorlar. Ama o şeyleri jel, gıdaları almanızda yarar var. Onlar da yanınızda mutlaka olmalı. Maraton maliyetli. Yani ben şimdi hem koşarken bir maraton ayakkabısı kullanıyorum. Yani pratik yaparken çünkü bir full maratona hazırlanmak, yarım maratona hazırlanmak benim için en az orada 15 tane koşu demek, hazır koşu demek. Bunların da her biri 15-20 kilometre, sonlara doğru 30 kilometreye çıkardığım oluyor. Yani şimdi burada ayakkabı eskiyor. Eskiyince maratonda kullanacağın ayakkabı kullanılmış ayakkabı olmaması gerekiyor. Bunlar maliyetli şeyler. Tabii ben Amerika'da yaşıyorum dediğim gibi. Türkiye'de 2 tane ayakkabı almaya kalksan 10 milyar. Şimdi maddi durumun yoksa bir tanesini alacaksın. Ona göre ya provalarda daha düşük koşu ayakkabısı kullanacaksın ya da işte siz söyleyin o aldığın ayakkabıyı sadece maratona saklayacaksın. Ama bu maliyetli bir şeydir. Yani bununla ilgili bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Bir sponsor bulmanız gerekiyor. Genelde de sponsor ya arkadaşınız, aileniz olur ya da büyük markalar size sponsor olması için bir başarı elde etmeniz lazım. Sürüklemeniz lazım. Bu adam evet daha küçük ama amatörde, master'da ya da gençlerde çok iyi dereceye dur şu adamın kolundan tutalım. En azından gıdalarını verelim ya da ayakkabısını alalım derler ya da bisikletini verelim. Artık Ironman yapıyorsunuzdur, bilmiyorum yapmak istiyorsunuzdur. Yani bu malzeme konusu mesela her maratonda ya 10 maratonda bir ayakkabı kullanamazsın. Belki her maratonda ayakkabı değiştirmek zorunda kalacaksın. Yani şortunu yine kullanırsın, tişörtünü kullanırsın ama ayakkabı konusu maliyetli maalesef Türkiye'mizde de. O ayakkabıları da almak zorundasın. Benim bahsettiğim gibi. Gittiğiniz yerde şehir değiştiriyorsunuz. Şehri değiştirirken otelde kalacaksınız ya da hostelde kalacaksınız. Hostelde kalsan bir odada 2-3 kişi kalıyor. O seni uyurken rahatsız eder mi? Geç mi gelir bilemezsin. Yani otelde kalman lazım. Bu bir maliyet. Gıda besleniyorsun. Bu bir maliyet. Gittiğin yere otobüsle, uçakla ya da arabanla gitsen benzin parası vereceksin. Bu maliyet. Bunların da hesaplanması gerekiyor. Bu sizi gözünüzü korkutmasın. Zaten siz normalde hayatınızda bir yerlere para harcıyorsunuz. Bir miktar tasarruf edeceksiniz, biriktireceksiniz. Bu maliyeti de karşılayacaksınız. Koşu planlamasını dediğim gibi kendiniz yapabilmeniz için önce koşmayı bilmeniz lazım. Yani teknik koşu ne de bilmeniz lazım ve bünyenizi bilmek lazım. Bu nedenle başkalarından yardım almanız lazım. Profesyonellerden ya da çok iyi, aynı benim gibi, ben kendimce çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çok iyi kendini yetiştirenlerden yardım almanız lazım. Neden? Çünkü koşuya başlarken teknik step step yani adım adım başlamanız lazım. Önce bir 200-300 metre, 500 metre koşarsın. Bir gün ara verirsin. Sonra ikinci koşuna 600-700 metre ile başlarsın. Bir gün ara verirsin. Sonra üçüncü koşuna işte 1 kilometre ile başlarsın. Bir gün ara verirsin. Dördüncü koşun da 1 kilometre olabilir. Sonra bir gün ara verirsin. Beşinci koşuna işte 1,5 kilometre ile başlarsın. Bu adım adım gidilmesi gereken noktalardır. Fakat bunları da not almanız lazım. İşte application'ı indiriyorsun. Mesela ben Adidas'ınkini kullanıyorum. İşte kaç kilometre koştum, kaç kalori yaktım, koşu tekniklerim nasıldı vesaire. Bunların hepsini kontrol edebilirsiniz. Çünkü bunları da kullanmanız ve öğrenmeniz lazım. Bunlar size ileride lazım olacak. Bu koşu tekniklerini öğrendikten sonra koşmaya başladığınızda koştuğunuz yere de çok dikkat etmeniz lazım. Yani sokak aralarında koşmamanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü çok trafik olabilir, çok kirlidir. Sokak aralarında koşuyorsanız işte Bebek'te mesela, sahilde mesela mutlaka maske kullanın. Çünkü orası egzoz doludur. Farkında değilsiniz. Görüntü, ambiyans güzeldir ama egzozdur her yer. Ormanda koşmanızı tavsiye ederim. Çünkü ormanda daha çabuk güçlenirsiniz. Çünkü orada oksijen alıyorsunuz. Vücudunuzun en güçlü yakıtı oksijendir arkadaşlar. Oksijen almanız için de imkanlarınız dahilinde yakın bir yerde orman varsa ormana gidin. Ben Taksim'de otururken motorum vardı. Sabah kalkardım 7'de aç karnına suyumu alırdım. Giderdim Belgrad'a. Orada koşardım. Akşama kadar inanın var ya yani hiç yorulmazdım, acıkmazdım, hiç uykum gelmezdi. Oksijen o kadar güç verir, enerji verir size. Bu nedenle
koşu planlamanızı yapmanız lazım. Örnek planlar Google'da vesaire var, bulabilirsiniz ama onlar sizin için daha erken olabilir. Mutlaka bu işi yapanlara sorun, araştırın ve onlardan destek alın. Onlar size yardımcı olurlar. Hem araştırmak sizi bilgilendirir hem de araştırmak sizin gözünüzü açar. Merak olur ve bu sizde bir alışkanlık olur. Alışkanlık olduğu zaman sürekli araştırmak istersiniz. Google'da bunun için var, YouTube'da bunun için var. Tavsiye ediyorum. Çok iyi konsantre olmanız gerekiyor. Yani koşu esnasında telefonla meşgul olmayın. Ahmet'le Mehmet'le konuşmayacaksınız. Telefonunuzu kapayacaksınız. Bu koşu idmanında da aynı. Hazır koşularında da aynı. Maratonda da aynı. Buna vakit ayırmayacaksınız. Yani maratonun ortasında annem arıyor, karım arıyor, çocuğum arıyor. Öyle bir şey yok. Kapatacaksınız telefonunuzu. Yani konsantre olmanız lazım ki adapte olun. Bakın koşarken en büyük hatalardan biri durmaktır. Durmak sizi bitirir. Yani yavaş koşun ama koşmaya devam edin. Koşmayı bırakmayın. Şimdi mesela burada profesyoneller teknik koşular yapıyorlar. Siz onlar gibi yapmanız size bir faydası olmaz. Nedir? Adam duruyor 10 dakika koşuyor. 2 dakika duruyor 10 dakika koşuyor. 2 dakika duruyor 10 dakika ama tempolu koşuyor. Yani bunlar sizin için erken. Ben o sistemi kullanmıyorum. Bana göre değil. Çünkü sanki altında Mercedes var. Yokuş aşağı giderken araba benzin yakmasın diye boşa almış gibi hissediyorum ben. O sistemi çok kullanmıyorum. Çok nadir kullanmak lazım bence. Ama siz koşularda, maratonlara katıldığınızda yapmanız gereken şey bir, konsantre olmanız lazım. Yani kafanızı maratona vermeniz lazım. Mesela burada maratonlarda koşarken Türkiye'de de var. İşte pasörler var. Pasör nedir? İşte liderdir. O lider arkasında yazıyor 5 saat. Kiminde 3,5 saat yazıyor. Kiminde 2 saat yazıyor. Kiminde 4,5 saat. Kiminde 3,45 yazıyor. Nedir bunlar? Yani diyor ki ben 5 saatte koşacağım gel bana takıl. Ben diyor 2 saatte koşacağım gel bana takıl. Hangisinin gözü tutuyorsa onların peşine takıp onlarla koşabilirsin. Ya da kendine uygun koşarken sağında solunda bayan erkek fark etmez. Birine denk gelirsin. Adımlarınız uygundur. Onunla koşmaya devam edebilirsin. Çünkü koşarken bunlara dikkat etmeniz lazım. Konsantre olman lazım. Eğer konsantre olmazsan koşma esnasında yanlışlıkla ayağını burkabilirsin. Birine çarpabilirsin. Yanlış yerde yolunu kaybedip yanlış yöne dönebilirsin. Mesela en büyük hata yapan insanlar var. Onu söyleyeyim. Full maratonlarda yarım maratonlar da oluyor. Mesela San Francisco'da, Los Angeles'ta öyleydi. New York'ta öyle değildi mesela. Nasıl? Adam mesela full maraton koymuş, yanına bir de yarım maraton koymuş. Yani yarım maratonla full maratoncular beraber koşuyor ama yarım maratonla full maraton belli bir noktaya geldiğinde yollar ayrılıyor. Size ikaz ediyorlar. Burası yarım maraton. Yarım maratoncular buraya gitsin diye bağırıyorlar. Anons ediyorlar. Yanlışlıkla yarım maratona girersen ne olur? Yarım maratonda finish. Sen sanırsın ki ben maraton bitirdim. Bir de bakmışsın yarım maraton bitmiş. Zaman kaybedersin. Onun için konsantre olmanız lazım koşarken. Koşuda yaşayacağınız sıkıntılar bunlar. İşte ayağınıza bandaj bağlamazsanız burkabilirsiniz. Demin de söylediğim gibi eğer kaslarınızı dinlendirmediyseniz benim San Francisco'da yaşadığım gibi son 2 kilometre kadar iç kasım çekti benim. Durdum. Yanımda tesadüf yol üstünde onların böyle belirli noktalarda doktorlar oluyor. Revirler oluyor. Ona denk geldiğim için gittim oraya, hemen oradan bana bir krem sürdüler. Hiçbir şey yokmuş gibi yoluma devam ettim. Hatta bırak istiyorsun dediler ama bırakmam dedim. 2 kilometrem kalmış. Yani kaslarınızı dinlendirmeniz, güçlendirmeniz lazım. Teknik çalışmalar yapmanız lazım. Bu böyle ben evden çıktım bakkala 2 koşu gidip Ramazan pidesi gelmiş. Dur ezan okunmadan fırıncıya gideyim de bir Ramazan pidesi de alıp geleyim gibi bir üslupla olmaz. Bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Neden koşmalısınızın nedenlerinden bir tanesi de ya bulunduğunuz ortamda yer değişikliği yaparsınız. Hicret edersiniz. Yani belki yaşadığınız ülkede gitmek isteyip de ya bir gün giderim deyip de hiç gidemediğimiz bir ile gidip orada koşup hem de ya gitmişken gezersiniz. Oradaki vizyonu, oradaki organizasyonu görürsünüz. Orada yeni arkadaşlıklar edinirsiniz. Orada yeni bilgiler edinirsiniz. Bu bilgiler sizi besledikçe kendinizi iyi hissedersiniz. Sağlıklı ve disiplinli bir hayatınız olur. Düzenli bir hayatınız olur. Fit vücudunuz olur. Bakımlı bir vücudunuz olur. Yurt dışına gitme hevesiniz başlar. Ya bir gün Yunanistan'da gideriz dersin. Hadi Almanya'ya da giderdik ama yani gidip de ne yapacağım şimdi orada masraf yapayım derken ya bir gideyim Berlin'de de koşayım dersiniz. Berlin'e gidersiniz.
Berlin'de koşarsınız. Oradaki ambiyansı, oradaki hayatı görürsünüz. Ya bunlar hep size getirisi olan artılar, KDV'lerdir. Bu hayatınızın KDV'leridir. Bunları yaşarken çocuklarınıza örnek olursunuz, ailenize, akrabanıza, arkadaşlarınıza örnek olursunuz. Çevrenizdeki arkadaşlıklarınız farklılaşır ve güçlenir. Çünkü spor yapan insanların kötülük yapmaya vakti yoktur. Buna ayıracak vakitleri yoktur. Onların işi iyi insan olmaktır. Onların işi spor yapmaktır. Onların işi sağlıklı düşünmektir. İyi düşünmektir, doğru düşünmektir. Hayatlarına güzellik katmaktır. Siz de onlardan biri olursunuz. Onlarla örnek alırsınız. Çünkü sporcuların böyle bir özelliği vardır. Bu herkeste bulunmaz. Arkadaşlar, nasıl abi ambiyans, bayrağımız? Artık madalyalarımı da tanıtayım size. Evet, Rocky Bilbao Challenger maratonunda aldım madalyayı da. Bu Brooklyn yarım maratonu. Bu da yine ikisini bir veriyorlardı Rocky Bilbao'nun finişinde 10 kilometrelik koşuda. Bu da San Francisco ile verilen maraton 45. yılı. Oradaki full maratonda beraber veriyorlar. Bu Los Angeles maratonum. Bu da tam maraton. Full maratonum. Philadelphia maratonum. İsviçre gibi Çanlı. Bu da full maratonum. Bu Yankee Stadı'nda yapılan kanser tedavisi gören çocuklar için bir maraton. Yankee Stadı'nı tercih etmemin çok ünlü ve çok tarihi bir stadyum olmasıydı. Bu New York maratonu full maraton 50. yıldı. 50. yıl maratonuydu. Ondan sonra bu da yine Rocky'nin işte toplamda 5, 10, 15 kilometrelik ekstra verdikleri bir, yani 3 tane şey verdiler, öyle madalya. Onu niye öyle o kadar verdiler bilmiyorum. Seviyorlar madalya vermeyi Rocky Bilbao'da. Bu da bayrağımız, değerli bayrağımız. Bu da Amerika'da spor yaptığım ada, Randall Isles adası. Spor kompleksi bildiğiniz. Burada yaklaşık 20 tane beyzbol sahası, 40 tane futbol sahası var. Basket sahası yok.